Azul, ansuf yis-wen i kunwi, kunwi i ɣ-d-iṭṭafaren lawan-agi, akken ma tellam, anda ma tellam. D nnuba n lqanun i d-yuɣalen ɣur-wen am yal ddurt, akken i nemsaɣ tannumi yal tikkelt, d awal n lqanun akked imawlan n lqanun. Ddurt-agi neɣ tadwilt n wass-agi, nextar ad nemmeslay ɣef yiwet n temsalt tesɛa azal meqqren, tcudd ɣer warrac, tcudd ɣer twacult. Ad nemmeslay ɣef temsal i yeṭṭuqten deg uxxam n ccṛeɛ, ṭṭuqtent s waṭas deg uxxam n ccṛeɛ, d lxilaf i yettilin gar wergaz d tmeṭṭut yemsefraqen, ttemxalafen ɣef wayen yeɛnan anwa ara d-ilhun s warrac, ttemxalafen ɣef uzref-agi n ḥeqq, neɣ ḥeqq zziyara. Ɣas akken lqanun iban deg wayagi, acu llan wid yettɛeddayen ɣef wayagi u ɣeflen belli mi ara d-yili utɛeddi ɣef lqanun, ɣef izerfan-agi i yefka lqanun, tettuneḥsab zdat n lqanun d leǧrima. Ad nemmeslay akka d-nniɣ akka ɣef lḥaḍana akked ḥeqq zziyara, d imawlan i yettekksen azref-agi i yiwen gar-asen. Tinqiḍin-agi merra ad tent-nesqerdec merra akked inebgawen ara yi-d-irafqen ɣef teɣzi n tedwilt yid-neɣ, Maître Salim Uqasi, d abugaṭu i tikkelt tamezwarut i tedwilt n temsal. Ad s-d-iniɣ azul, merḥba yes-k. Azul fell-awen, aɛṭaken ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi. Ncallah ad nili d inebgi yifsusen ɣef yimferǧen merra, ncallah. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yid-neɣ Maître Ɛmic Ɛumar, l'huissier de justice. Llusi, ɛeslama-inek a Maître. Azul, ɛeslama-nwen a Massa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem. Ncallah ad d-nawi, yeɛni ad d-nesqerdec timsal-agi-nni, wa ad ɣ-d-smeḥsen mliḥ lɣaci, axaṭer d timsal i yesɛan azal aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Akka i d-nenna, d tamsalt s wazal-is, wayen qerḥen, mi ara taweḍ gar sin yemsefraqen ihudden lɛecc-nsen, wa ad kemmlen deg ubrid-agi n lxilaf, wa d-iglun s lemḍerra ɣef dderya-nsen, d ayen qerriḥen s waṭas. Ad bduɣ s-ik, a Maître Uqasi, ma d-nemmeslay ɣef temsalt-agi n lḥaḍana, lqanun iban deg wayagi, mi ara msefraqen sin, lḥaḍana ur zmiren ara ad tt-awin i sin, wagi d lqanun i t-id-yennan, yiwen ad tt-yawi, yiwen yesɛa azref n zziyara, acu ayen nettwali ass-a d tilufa deg uxxam n ccṛeɛ, d tidak yessexlaɛen u qerriḥen. Tura newweḍ ɣer yiwen n lweqt, aseggas iɛeddan xir n win i d-iteddun. Mlamal yettzid ccwal-agi deg uxxam n ccṛeɛ, berru-agi-nni yeqwa s waṭas. Lmucarreɛ n Lezzayer, win yettarun leqwanen urkelli, ixeṣṣeṣ 10 n lmawad i lqanun n lusra i iɛeddel i février 2005, i lmadda 62 ar 72, anda ineḍḍem lecɣal-agi-nni, yefka lḥaḍana, ineḍḍem-itt akken ilaq lḥal, d tidet yezwar s tyemmat, mbeɛd ad tt-id-yas deffir-s baba-s. Meɛna lǧiha nniḍen, ma yefka lḥaḍana i tyemmat, yefka lḥeqq n zziyara i baba-s. Ṣafi, amdan ma yella tameṭṭut ma tebra d urgaz-is, tesɛa dderya yid-s, yefka-yas lqanun ad tṛebbi agrud-nni, ilaq ur tettu ara, ur tettaɣlaḍ ara s tini, nekkini d ayen nekk ad t-iṛebbin, ad xedmeɣ yis ayen i yi-yehwan. Baba-s yesɛa lḥeqq fell-as ad t-iẓer. Après, ineḍḍem-is daɣen lqanun, yezmer lḥal ad t-iẓer ssaɛa, snat deg wass, yezmer lḥal ad t-yawi ad yens yid-s, yettemxalaf ɛla ḥsab leɛmer n ugrud-agi neɣ teqcict-agi. Yeɛni, llan xilla n ttafaṣil fell-as daɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma nmuqel akka s lqanun, d ayen isehlen merra, u yeshel maḍi maḍi, u mačči d lḥaǧa iṣeɛben, ma yella win iṭebbeq-itt akken ilaq. Acu kan ayen i nettwali ass-a deg wannar, ayen i nettwali di tmetti-nneɣ, ixulef akk ayen akka i d-tenniḍ akka, a Maître Uqasi. Ixulef, ixulef, parce que tikwal ad d-tafeḍ lɛebd-nni yebran, tameṭṭut-nni neɣ argaz-nni, balak ur steqsan ara, ur ḥewwisen ara ad fehmen mliḥ tamsalt-agi-nni, ayen yeɛnan lḥeqq-agi, lwaǧeb. Parce que ma lḥeqq-nni n zziyara atan d lḥeqq urgaz, mi tameṭṭut-nni d lwaǧeb fell-as ad s-tmudd agrud-agi ad t-yawi. Tikwal tettekki ciṭuḥ n nneqma, ad k-tini, asmi nezweǧ, balak ur yella ara baba-s yeḥḍer, si azekka s uzekka ma tebra yid-s, ad k-tini nekkini ur s-ttmudduɣ ara s zzkara akken qqaren nekkni. Mi ccɣel-agi-nni, lqanun iɛuqeb fell-as. Ma truḥ ɣer lqanun lɛuqubat, lmadda 328, thedder-d ɣef lǧunḥa-agi, ǧunḥat ɛadam teslim ṭṭifl. Ad d-nuɣal ɣur-s, ncallah, s ufeṣṣel ɣef teɣzi n tedwilt. Ad ruḥeɣ ɣer Maître Ɛmic, ma ad ilint tlufa-agi, l'huissier yesɛa amkan-is di temsal-agi, Maître Ɛmic? Nɛam, Tura nekkni akken qqaren akkenni tura, bien sûr, imi txedmeḍ akken l'exécution, neɣ imi truḥeḍ, imi ara msebrun sin ad d-awin jugement, donc ad d-ibeggen kul yiwen lḥeqq-is u lwajeb-is daxel, parce que isnad lḥaḍana, yenna-yam l'article 64 lqanun l'usra, yeqqar-ak lqaḍi, عندما يحكم بالحضانة، لازم يحكم بالزيارة للطرف الآخر. Ma yefka-yas lḥeqq n lḥaḍana i tyemmat, yaq zziyara ad s-tt-yefk i baba-s, u ad s-tt-yefk di lweqt, yeɛni ur yaq ara ad s-issenqes di lweqt i ilaqen, parce que même lḥeqq n zziyara-agi bac ad iɛiwen agrud-nni, bac ad s-ixdem cwiya n tterbiya, cwiya n laxlaq, imi ara yili d baba-s, mačči aqcic imi ara yili ḥaca d yemma-s, ad ittefrikunti ḥaca yemma-s, ur d-itteffeɣ ara akken d win ara yilin akked baba-s akked yemma-s, parce que llan suluk rrijal, llan suluk nnisa, illa ttrebga n wergaz, qqaren akken i ttrebbin-t-id yergazen, yeɛni nekkni tura di temsal-agi, beṣṣeḥ des moments qu'aqcic d agrud d amecṭuḥ, d tayemmat i yesɛan aṭas n lḥanan par rapport, c'est pour ça lmucerreɛ i s-ifka lḥeqq i tyemmat, i wakken ad s-tbedd. D nettat, parce que deg imi ara d-yay, ad tessuṭṭeḍ, ad as-tefk lḥanan, ad teṭṭef, tesɛa ṣṣber. Tesɛa ṣṣber aṭas bac akken ad t-id-trebbi, ad t-id-tessiweḍ akkagi, ad ittmurud, ad ittazzay. Deg wasmi ara yumɣur, ad yesɛu 3 snin, 4 snin, 5 snin, yessen ababat-nni-ines, yessen akked, ilaq ad ittruḥ ar ɣur-s, justement. Yeḥwaǧ ula d leḥnan n ubabat. Ula d ababat ḥnin a Maître Ɛemmic. Yeḥwaǧ, bien sûr. Amek ihi? Aql-aɣ d ibabaten, neẓra d acu lḥanna n wergaz, lḥanna n tmeṭṭut. Ur neskiddib ara, parce que lḥaḍana yefka-tt-id i uqcic, imi ara ilin baba-s d yemma-s akken axir. Parce que lḥaḍana ttawin i sin yid-sen. U d lwajeb-nsen ad tt-xedmen i sin yid-sen. Win iferṭen deg-s ad t-iɛaqeb lqanun. Axaṭer acimi tella l'assistance sociale, yella kullec, ma yella yeɛwej mmi-s-nni, atan lɣaci fell-as i fa heddren. Il porte son nom, d isem-is i yewwi, d mmi-s n flan, ur yeqqar ara mmi-s n feltan. Donc, lḥaḍana-yagini d lḥeqq n wegrud. Ilaq imawlan ad xeẓren belli wagi d lḥeqq n wegrud, mačči lḥeqq-nsen nutni. Nutni d lwajeb i sɛan, c'est vrai sɛan lḥeqq ad walin arraw-nsen, sɛan lḥeqq ad ṛebbin dderya-nsen, sɛan lḥeqq ad ceččen arraw-nsen akken i ceččayen akk leḍyur. Ur sɛin ara leɛqel, mi ceččayen arraw-nsen. D tidet. Ttṛebbin-ten-id alamma srafgen. Donc, argaz d tmeṭṭut, wa ma baluna Ɣas msefraqen, ilaq akka d-nenna lqanun iban, win yesɛan lḥeqq n azref akin lḥaḍana yesɛa-t, win yesɛan azref n zziyara yewwi-d ad iṭebbeq ayaki. Ayen i nettwali di tmetti, wayen i yettaǧǧan idis, xaṭer tikwal izmer ula d lḥaḍana ur tṣeḥḥa i tmeṭṭut, ad tili i ubabat, neɣ ad tili i jedda-s, neɣ ad tili i jida-s. Ayen nettwali ass-agi, tikwal akini ayɣer ad iqqim acḥal, 4 cchur, 5 cchur ur d-iban ara. D annect-nni i tt-yettaǧǧan i wakken ad tuɣal asmi ara ad inadi, tettekkes aqcic-nni ur s-tettaǧǧat ara ad t-iwali. Ay adra lqanun yefka-yas azref daki, neɣ xaṭi? Neɣ d ssebba ad tt-id-taf-itt i wakken ur s-tettak ara azref akin n zziyara, ma txa. Tameṭṭut, tayemmat, ma tebɣa ad tḥerrem baba-s n mmi-s-agi-nni i zziyara, akken i s-yefka lqanun, ad s-yekkes lqanun. Ma tebɣa ad s-tekkes, ad truḥ uxxam n ccreɛ, ad texdem lqaḍiya, ad texdem ddeɛwa isqaṭ zziyara. Ma yella ulac leḥkem ad d-yasen deffir leḥkem-nni amezwaru i s-yefkan zziyara i baba-s, ur tesɛi ara lḥeqq, ur tezmir ara ad tḥerrem deg wannect-agi. Ma yella tḥerrem-it deg wannect-agi, atan, akken qqaren nekni s lluɣa lqanuniya, tertakeb junḥat ɛadam teslim ṭṭifl, yeɛni d ayen yettuɛaqben fell-as s lmadda 328 n qanun lɛuqubat, anda i d-iqqar lmucarriɛ n Lezzayer, tesɛa, tezmer tesɛa lḥebs i ccher alamma d aseggas. Deg d lɣarama maliya 500 dinar alamma 5000 dinar. Donc, xas ur d-yusi ara baba-s ad t-iẓer ccher neɣ cehrayen, mačči d ssebba i wakken ad s-tekkes. Voilà. Yerna akka ad ɛawdeɣ ad d-ḥyuɣ awal n zzamil-inu, Maître Ɛmic. Lxuṣuṣ ɣef uqcic, mi d-yenna yeḥwaǧ baba-s. D'ailleurs, d annect-agi d-yenna lmucarriɛ n Lezzayer i lmadda 65, amek yenna-k aqcic ad teḥḍen aṭarbiyet i tyemmat alamma d 10 snin, dinna yezmer lqaḍi i s-t-yefkan ad s-d-iɛawed ad imudd lḥaḍana-nni i baba-s, akken yezmer ad imedded, ad t-yeǧǧ ar yemma-s-nni alamma d 16 n sna. Lecɣal-agi akk i d-yura akk lmucarriɛ n Lezzayer, Kul amḍiq, am yini, مع مراعاة مصلحة المحضون. Yeɛni, d agrud-nni ara izwiren ɣef baba-s, lmaṣlaḥa-ines ara izwiren ɣef baba-s, ɣef yemma-s. U ma d-nmeslay ɣef, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Maître Uqasi, ma d-nmeslay tura xaṭer tadwilt n wass-agi, nenna-d جنحة عدم تسليم الطفل المحضون, amek i tt-id-yessefhem lqanun, a Maître Ɛemmic, melmi nezmer ad d-nini belli yella le délit, neɣ tella lǧunḥa-agi n عدم تسليم الطفل, meɛna-s ay ad kan deg uzref-agi n zziyara, neɣ tikwal ababat mi ara yawi mmi-s, neɣ d tayemmat, neɣ win yesɛan azref-agi n zziyara, ad t-yawi, balak yesɛa azref i wass-nni kan, netta ad iɛeddi ɣas-nni ad yeqqim ɣur-s yumayen, aya dra-yagi yettwaḥsab d annect-agi, a Maître Ɛemmic? Anɛam, ih. Tura l'article, yeɛni, lmucerreɛ lǧazairi ixdem-d di l'article 328, ixdem-d belli lquyud neɣ l'arkan n lǧarima-agi n عدم تسليم الطفل. Xaṭer yiwen ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ kan ad s-tiniḍ atan tertakbeḍ-tt, تعتبر جريمة سلبية. Win, ama d ababat, ama d tayemmat, ma yella yefka-yasen lqanun ḥeqq lḥaḍana, wayeḍ yefka-yas ḥeqq zziyara, dagini yesɛa l'arkan. Tura ma yella d win yesɛan ḥeqq lḥaḍana, ad iruḥ, yesɛa jugement, ilaq ad d-iffeɣ ḥukm, obligé من شروط قيام lǧarima-agi, ilaq ad yili lḥukm, سواء ad yili حكم نهائي ولا ad yili حكم مشمول بالنفاذ المعجل، غير نهائي، مشمول بالنفاذ المعجل. Dagi d acu i d lmeɛna-s? Parce que yezmer am yini yiwen, ala, nekkni ur ncureɛ ara, ur ẓriɣ ara, ur yi-d-iwwiḍ ara ccerɛ-agi-ni, nekkni lukan yella kra n temsayt i yi-tt-id-ini ubugaṭu-inu, llant laḥkam anda lmadda 57 mukarrar n lqanun n lusra yeqqar-ak yezmer isem-is lqaḍi n cu'un lusra ad iḥkem بموجب أوامر على عرائض. بدون معناتها ما كاش الوجاهية. Ulac. Ur tẓerr ara tmeṭṭut-nni neɣ ur iẓerr ara wergaz-nni mi ara iruḥ yiwen ad s-yini nekkini, efk-iyi, par exemple, aql-aɣ en instance de divorce, efk-iyi lḥaḍana i nekki, en instance, tsemma en attendant ddeɛwa ṭṭalaq. Yezmer ad s-d-yefk أمر على عريضة n lḥaḍana. Donc, nettat imi ara truḥ ad d-tawi agrud-nni, bien sûr, ad tawi l'huissier yid-s. L'huissier bac akkenni ad s-ixdem ttebliɣ qbel, ad tt-isseɛlem. Mi llan lɛibad anda ttuqamen ciṭuḥ, ur d-ittelli ara même pas tawwurt. Ad yawi, ad yettagad, neɣ ur ẓriɣ ara jeɛren, neɣ ur fhimeɣ ara. Donc, ma yella tbellɣeḍ, tenniḍ-as atan tesɛiḍ leḥkem, wagi, lḥukm-agi, l'awamir-agi d-iṣder ṛṛayis qism cu'un l'usra, تعتبر معجلة النفاذ. ذات طابع تنفيذي, tsemma tettwanfed. Lmeɛna-s, imi ara t-ibelleɣ akkenni, tugi ad s-d-tefk, umbeɛd ma yella yeddiplasi l'huissier yid-s, tugi ad s-t-id-tefk, dagin ad iḥaṛer maḥḍer imtinaɛ, d wagi d ccerṭ bac akken ad tetbeɛ winna tura argaz-nni i yesɛan ḥeqq zziyara, neɣ win i yesɛan ḥeqq lḥaḍana, winna nniḍen yeṭṭef aqcic-nni yugi ad s-t-id-yefk, wigi i sin yid-sen ad ttwaɛaqben. Ama di lkuti-agi, ama d wagini, donc ma yella yexdem maḥḍer limtinaɛ-agini, lmeɛna-s atan yugi. Llant temsay anda, par exemple, yezmer ad k-yini, nekkni d agrud i yugin ad iruḥ ar yemma-s, neɣ i yugin ad iruḥ ar baba-s, mačči nekkni i s-yugin. Keččini xdem ayen i tzemreḍ, lwajeb-ik, parce que l'huissier de justice, imi ad iruḥ, c'est un agent assermenté, ur yezmir ara ad yekteb lḥaǧa i ixulfen lḥaqiqa, ma yella iwala belli d aqcic-nni i yugin ad iddu, dinna ad ikteb. U dagini yezmer win akken i f ara terfɛeḍ ccekwa ad d-yawi lbara'a, parce que mačči d lɛemd, ur yesɛi ara lqesd lǧina'i. Netta yenna-yas ruḥ ad teddu, nettat tenna-yas ruḥ ad tedduḍ d baba-k, netta yenna-yas nekk ur tedduɣ ara d baba. Donc dagini winna ur yexdim ara lɣelṭa. Mais d acu le problème qui se pose, neɣ lmacakil i d-nettaf aṭas, anda tilawin neɣ tameṭṭut ad tesseḥrac mmi-s, ad s-tini ḥader ad d-iruḥ baba-k anda tettedduḍ. Ḥader akkagini, donc dagini déjà ad t-id-préparer, ad t-id-préparer f lekruh-a. Donc azekka-nni imi ara d-iruḥ netta l'huissier, ad s-ixdem akk ṭanṭanu, ad ixdem ayen. Normalement keččini ur d-ttbeggin ara sselbiya-inek. Ur s-qqar ara xaṭi ay ad tenɣeḍ aqcic, neɣ ad t-teṭṭfeḍ, ad t-tegreḍ s axxam, neɣ ad t-teǧǧeḍ deffir n wesqif, kcem-d ar daxel, parce que aṭas i tt-ixeddmen. Am tt-yeǧǧ, ad teǧǧ aqcic deffir tewwurt, ad k-tini atan yugi ad n-iffeɣ. Amek ara n-iffeɣ? Xaṭer tura ma yella yekcem-d wergaz-nni, yuɛtaber intihak ḥurmat lmenzil. Ma yella ur t-id-tessufɣeḍ ara berra, meɛna-s atan tdenbeḍ. Ilaq ad s-d-theggiḍ aqcic-nni, ilaq ad s-d-theggiḍ lqecc-is, ad s-t-id-tawiḍ i baba-s, ad s-t-id-serseḍ. L'heure-nni akken i t-id-yenna lqanun, ad d-iffeɣ dinna, dinna keččini atan yexḍa-k walu. Ur k-ttabaɛen, ur tettwacerɛeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Maître Ɛmic, yewwi-d dɣa d iswi-nneɣ si tedwilt-agi, wakken ad nsuki i yimawlan, akka d-tenniḍ akka, a Maître Uqasi, aṭas n temsal i yellan deg yexxamen n ccreɛ, wah, a Rebbi, arrac-agi ur ten-nessexdam ara d ttawil i wakken zzyada ɣef uxxam-nni i ihudden, akken ad nhudd tanefsit-nsen, ad nhudd ccexṣiyya-nni n uqcic-nni ara d-yetturebbin ɣef wayen ur nelhi ara. Ad d-nuɣal dima nkemmel deg wayen i d-yenna Maître Ɛmic, yefka-d amek i d-nezmer ad d-nini belli tella lǧunḥa neɣ tella lǧarima-agi, ɛadam teslim ṭṭifl, amek i d-yemmeslay fell-as lqanun, a Maître Uqasi. Akken i d-yenna Maître Ɛmic, lǧunḥa-agi-ni ilaq ad tt-id-ntebbet ɛadatan d lmuḥḍir lqaḍa'i i yetteddun, ama akked tmeṭṭut neɣ akked urgaz, akken ad d-iɛayen, akken ad d-yexdem maḥḍer muɛayana bi ɛadam teslim ṭṭifl, yeɛni tameṭṭut-nni tugi ad s-d-tmudd agrud-nni i baba-s, neɣ daɣen baba-s-nni yugi ad imudd. Yugi ad imudd agrud-nni i yemma-s. Donc, ma yella netta ixdem maḥḍer muɛayana-agi-inek belli rafaḍa teslim, yeɛni yugi ad imudd agrud-agi-nni i baba-s neɣ yemma-s, dagini lǧunḥa tabita, tebet, yeɛni qa'ima. Lmucerriɛ daɣen. Suref-iyi kan, ay adra, tikkelt kan mi ara d-yas ur teqbil ara, yella lusi, tella lǧrima-yagi? Xaṭi. Ulac, aha. Akken yezmer lḥal, lexmis, lǧemɛa-yagi neɣ ssebt-agi yesɛa zziyara, balak ad yili lmeḥḍer-nni, ulac aɣilif deg-s, tteslim yender, neɣ balak tugi daɣen. Ma yella yuɣal-d lexmis nniḍen, lǧemɛa nniḍen, terna tɛawed tugi ad s-tmudd neɣ yugi urgaz-agi ad imudd agrud-agi, lǧunḥa-agi-ni atan tuɣal d snat. Lǧunḥa mustamirra, wa tsemma mačči yiwen ubrid kan ad d-yini dayen atan di ccreɛ deg-s, yewwi lbara'a neɣ yewwi lidana, yettɛawaden ara t-cerɛen. Xaṭi, wagi d leɣlaḍ ameqqran, wiḍ ɣellin deg-s xilla imawlan. Donc, kul aḍriq yesɛa baba-s-agi neɣ tayemmat-agi lḥeqq ad t-tawi, ilaq ad t-imudd. Ma ulac, ad yettuɛaqeb berdayen, tlata, rebɛa, ur teẓriḍ amek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kemmleɣ yid-k a Maître Ɛmic. Nemmeslay-d ɣef uzref n zziyara. Llant tikwal imawlan ad d-yas lweqt ad yawi mmi-s, ad t-yawi d azref akkin n zziyara, u syin ad t-yawi uqcic-nni ur d-yettban ara s-yes. Amek i tt-yeḥseb lqanun tamsalt-agi? Aṭas i nwala liḥalat akka. Tagi d ṣṣeḥ, kif kif. Lmadda-agi 328 n lmucerriɛ ulac d acu i yeǧǧa deg-s. Ma yella yewwi aqcic-nni, yenna-yas f 9 n ṣṣbeḥ ar 5 n tmeddit, netta ur t-id-yerri ara, neɣ yeǧǧa-t alamma d azekka-nni, tameṭṭut-nni tesɛa le droit ad truḥ ad tdipuzi plainte belli aqcic-agi atan yebɛed-it baba-s, belli ixṭef-it. Di nefs lmadda tettɛaqab ma yella yewwi-t fi ḥudud zziyara, iṭewwel-as. D acu, ayen lmes'ala-agi-ni, tsemma lḥeqq-agi ad yuɣal i tmeṭṭut, ma yehwa-yas ad terfeɛ ccekwa, ad tt-terfeɛ, ma yehwa-yas ad tsemmeḥ, ad tsemmeḥ. Xaṭer llan kra, ad k-yini maɛlic, aya yefka-yas-t-id f 9 n ṣṣbeḥ alamma, ata tura, par exemple, ttaken-tt-id, ad k-yini f 9, ass n lǧemɛa, f 9 n ṣṣbeḥ alamma d 5 n tmeddit, ass n ssebt f 9 n ṣṣbeḥ alamma d 5 n tmeddit. Ad k-tini ayɣer kan ur yeggan ara ar baba-s, dɣa dayen. Ulac am akken lukan ad ttemsefhamen akka. Ttemsefhamen. Acimi, même lmucerriɛ, wellah ma yeǧǧa-d. Acimi? Parce que yenna-yam yedda d ugrud, d lḥeqq n ugrud. Ma yella msefhamen, d'ailleurs akk lǧaraim, llant lǧaraim meɛduda ɛla sabil lḥeṣr, ad tent-id-tḥesbeḍ s iḍudan-nni qqaren akkenni, llant ur yezmir ara, même wakil ddewla, wakil lǧumhuriya, ur yesɛi ara le droit ad iḥerrek ddeɛwa lɛumumiya. Lǧaraim luxra gaɛ ḥifaḍen ɛla lmujtamaɛ, yezmer ad iḥerrek, anda yesla belli teḍra lǧarima, yezmer ad ifteḥ fetḥ teḥqiq, ad iruḥ ad itabeɛ win akken i ixedmen lḥaǧa-nni. Par contre, lǧaraim-agi ɛadem teslim ṭṭifl, matalan, d amedya kan, dagi ma yella ur yecteki ara lmeḍrur f winna nniḍen, lprocureur ur yesɛi ara le droit ad irfeɛ, ad iḥerrek ddeɛwa, ad iḥerrek ddeɛwa lɛumumiya. U ma xas iḥerrek-itt ar ɣur-s, ma yenna-yas atan semmeḥeɣ-as, ad yuqem. Acimi? Ixezzer toujours ɣef wayen i d-thedder ccariɛa d wayen i d-ihedder qanun l'usra, maṣlaḥat lmeḥḍun. Atan ass-agi iruḥ-d ugrud, isem-is iruḥ-d ubabat ad iwali mmi-s, ur s-tefki ara yemma-s. Ad iruḥ wagi ad idéposer plainte, tenna-yas nekk ur k-ttakeɣ ara ccah yehwa-yi. Ad ixdem akkagi, ssmana-nni d-iteddun ad tt-icareɛ, ccher d-iteddun ad tt-iger ar lḥebs. Akka. D acu d lfayda akk deg wayagi? Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc, aqcic-nni ad d-iggri, ad yuɣal d agujil. Mačči zik-nni, mačči d agujil, yesɛa baba-s, tella yemma-s, d acu kan, d lmektub i ten-iferqen. Donc, ad yuɣal, ad t-tegreḍ ar lḥebs, d acu i tesfaydeḍ? D tidet. Diɣ kečč a lɛebd ara yessiwḍen iman-ik, ur yeɛni, ɛniɣ axxam i yessawaleɣ akkagi, ad tessiwḍeḍ iman-ik bac ad tkecmeḍ ar lḥebs, f ɛyaǧaya n lḥeqq n tmeṭṭut-nni, neɣ n lḥeqq n wergaz-nni, d aqcic-nni, d lḥeqq n weqcic-nni. Ayen ara ur s-tettakeḍ ara? D mmi-s. Llant temsal, par exemple, anda ttilint d timsal d timeqqranin, llant ttaɛdiya f uqcic-nni amecṭuḥ, ddeɛwa, tigi d timsal ad truḥeḍ akken d-tewwiḍ lḥeqq-ik s ccreɛ, ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ s ccreɛ. Gal, par exemple, argaz-agi ur yeṣliḥ ara, ad naf belli ixeddem ḥaca tiwuɣa, ad naf ur yettṛebbi ara mmi-s, ad tafeḍ yesteɛlim-as ḥaca nneɛyat, ad tafeḍ yesteɛlim-as. Dagi yecbeḥ ma yella truḥeḍ, ad truḥ nettat, ad tcetki, ad tdéposer, ad truḥ ṛṛayis n lmeḥkama, neɣ ṛṛayis qism cu'un l-usra, ad s-tini, ad yi-tekkseḍ ssulṭa-agi n winna, n zzyara, lḥeqq n zzyara, ad s-tekkseḍ. Ma itbet-d belli d ṣṣeḥ tigi i ixeddem akka, ad s-ikkes. Donc, ass azekka, ur tettɛerriḍ iman-is i lxaṭer ur qrib. Aqcic-nni diɣen, akit ad yeqqim toujours fi kanafin, au moins ad yesɛu yiwen wayu yesɛa. Ad yesɛu yiwen yidis zeddig, yiwen yidis iṣelḥen. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayen i nessaram. D ayen i nessaram, ɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen i nessaram, awah, akk lwaldin, akk lali, akka d-nniḍ, akka xas yexreb lɛecc-nsen, awad, a Rebbi, arrac-agi d nitni i d-isduklen, ad nesduklen s wayen yelhan. Mkul yiwen yeṭṭef, yelḥa abrid-ines di tudert-is, yelḥa abrid-is. Llan warrac-agi, yewwi-d ad nmuqel ɣur-sen, ad nmuqel amek ad ten-id-nesker, lexṣaṣ-nni, ad sen-t-nmudd s wudem nniḍen. Akka, a Maître Uqasi, aṭas n balak, aṭas n temsal, umxalafet ma d-nemmeslay ɣef temsalt-agi, d leṣnaf yemxalafen n tlufa i yettilin deg yixxamen n ccreɛ. Mxalafent, yerna mkul ass yettlal-d wejdid. Mais amdan ilaq toujours ad d-yerr di lbal-is lmeṣlaḥa, justement, n wegrud-agi, n uqrur-agi, neɣ teqcict-agi, anda amdan ilaq yettxiqi ara tamezwara akken ad yebru. Ma yella berru-nni i d lḥel, ilaq ad ixemmem ɣef ugrud-agi qbel. Ilaq ad ixemmem, xas iwala balak baba-s yewwi-t balak ssaɛa neɣ snat n zzyada, yettxiqi ara. Balak atan yerwa ara baba-s ugrud-nni, xaṭer iẓerr-it yiwen ubrid kan, aberdayen kan i ssmana. Donc amdan ilaq yettxiqi ara. Argaz daɣen kif kif, ma yella iwala tayemmat-nni la acu tesɛa balak lǧemɛa-yagi-nni d mmi-s-nni ilaq ad yeddu neɣ yebɣa ad yeddu. Ilaq daɣen ad s-yeddu xas ciṭuḥ i lebɣi. Xaṭer ma yella amdan yekcem ar uxxam daɣen n ccreɛ, kul ssmana neɣ smantin ad iruḥ ar lmuḥḍir lqaḍa'i, ad ixdem maḥḍar muɛayana, ad iruḥ ad ixdem ccakwa. Daɣen iqerreḥ cwiya lḥal, akka i tennam, yezmer daɣen ad yili ass-a atan iẓer baba-s yiwwas i ssmana, ad yuɣal ur t-iẓer ara parce que balak atan iruḥ ar lḥebs. Donc amdan ilaq ad ixemmem ukli ugrud-nni, amek ad d-ikker, la santé mentale-ines, amek ad d-ikker, ma ara yetturebba akken déjà, mi mfaraqen, yewɛer lḥal. Amɛad ma yella tmeqqer temsalt, balak baba-s neɣ yemma-s-nni iruḥ ar lḥebs, ad yewɛer lḥal daɣen akter mliḥ ɣef ugrud-agi surtout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad neqqim kan dima di tneqqiḍt-agi, a Maître Ɛmic. Nenna-d ma yella uqcic yeqqim ar baba-s ssaɛa neɣ snat sswayeɛ n zzyada, ulac ugur deg wayagi, ilaq ara tameṭṭut ad tetqelleq. Mačči kan ma iɛeṭṭel s yiwet n ssaɛa neɣ yeqqim yiwen wass, syin srid ɣer uxxam n ccreɛ i wakken ad txedmeḍ tamsalt-agi n junḥat ɛadam teslim ṭṭifl. D awal-is meqqar, d lǧrima zdat n lqanun, mačči kan di le civil, di le pénal tamsalt-agi. Ilaq ad nemmeslay ɣef lemḍarra-ines d wayen i s-iɣ ara d-yeglu, a Maître Ɛmic, i wakken ad fehmen yemdanen, wad meyyzen yal tikkelt, yal asurif ara xedmen. Naɛam. Tura, yeɛni, lmucerreɛ, imi s-ixdem ḥimaya xaṣṣa i ṭṭifel-agi, yeẓra belli, ma nniɣ-am-d di lqayd-nni, anna lwakil lǧumhuriya ur yezmir ara ad ibacer ddeɛwa lɛumumiya neɣ ad iḥerrek ddeɛwa lɛumumiya alamma tella ccekwa. Acimi? Yefka-yas lḥimaya akter i l'usra, akter n lmujtamaɛ, parce que acimi qqaren-am toujours l'usra hiya lxaliya l'ula li bina lmujtamaɛ. Nettat i d lsas n twacult. Nettat i d lsas. Ma yella iruḥ lsas-nni, ur d-iqqim ara wayen nniḍen. Ulac, ruḥen lsisan, dayen. Donc, ad irab uxxam, ad trab la société. Donc, dagini, ayen isem-is qqaren, ssaɛa, neɣ snat, neɣ yiwwas, neɣ lembat, neɣ akka d-nniḍ akka, tura, par exemple, le week-end-agi d-iteddun, tameṭṭut tesɛa tameɣra, ulac, ur tezmir ad teqqim ar mmi-s-nni, neɣ ur tezmir ad tawi, neɣ yella wanda ara truḥ, neɣ tezmer même ad s-tini, ad s-tessiwel i urgaz-agi-ines, xas msefraqen, ad s-tini tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad tawiḍ, même si mačči d lweqt-nni n zziyara. Tigi merra d aɛiwen f lmeṣlaḥa n lmeḥṭun-nni, bien sûr. Ma yella ttxemmimen kan iman-nsen, l'égoïsme-agi ulac anda ara ten-issiweḍ. Axaṭer nnig lḥebs d lḥedd, ulac nnig-s. Akka, ma yella d-tiniḍ d acu le danger ara d-yawi, ulac, nnig lḥebs dayen. D acu ara d-tiniḍ nnig lḥebs? D tidet, d tidet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek. Uqbel ad nfak, Maître Uqasi, d acu ɣa tneṣḥeḍ imdanen, widak yellan di liḥala-agi? Tura ma yella llan sin ur myesfhamen ara, d berru i d lḥel, ilaq ad xemmen ɣef dderya-nsen. Tura ma yella mfaraqen, Allah ɣaleb, ilaq ad xemmen ɣef dderya-nsen, ur sxiqqin ara akken ad ruḥen, ad iruḥ umdan ad yecteki ɣef wayeḍ, parce que ur s-t-id-imudd ara, yesɛa-nni, neɣ ilaq ad ixemmem, parce que ad d-nini tura i lemtel ufan argaz atan yekcem ar lḥebs, ad d-ilal lǧunḥa nniḍen, xaṭer mi yella i lḥebs yettxelliṣ ara nnafaqa, ad d-ilal daɣen atan lemḍerra ad timɣur mliḥ. Ṣafi kan amdan ad iḥebber, ad iṣber, yerna ad ixemmem ɣef dderya-nnes, akken la société-nneɣ ad taẓ ar zdat, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek a Maître Uqasi Salim. Tanemmirt-inek a Maître Ɛmic Ɛumar. Nessaram nella d imnayen n lxir, nessaram akk tiwaculin-nneɣ ad dduklen yiɛeggalen-nsent, u ad zdint akk deg yiwen n wemkan, ur yettili ara lfiraq. Ma yella yella-d lfiraq, tḥettem teswiɛt, yewwi-d bnadem mkul wa ad isaɛef wayeḍ-nni, ala dɣa ma tella dderya, i wakken ad d-tekker dderya iṣelḥen. Akka i d-nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, nefka ttiɛad di ddurt i d-iteddun, ncallah, di temsalt nniḍen. Tanemmirt meqqren i terbaɛt n tiqanit studio wis tlata d-iqedcen yid-neɣ tadwilt-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir ar timlilit.